Гагра араион ахадара рыдҵақәа иреиуоуп ақалақь ахаҿра арԥшӡара. Ари аус аганахьала иахьатәи аамҭазы иҟаҵоу маҷӡам. Анхарҭа-коммуналтә нхамҩа усзуҩцәа имҩаԥырго аусурақәа ирылҵшәаны акырџьара ақалақь аҩныҵҟа ԥшшәылеи хкылеи еиуеиԥшым ашәҭқәа еиҭаҳауп. Ҳәарада, ақалақь арԥшӡара зныкала иузыӡбо акәым. Убри аҟнытә ақалақь анапхгара ауааԥсыра рыбла зыргәырӷьаша арҿыцрақәа есааира иалыргалоит. Уахьынаԥшы-ааԥшуа иубарҭоуп ақалақь апаркқәа рҿы есыҽны арыцқьаратә усурақәа шымҩаԥысуа. Абазгаа рымҩаду аҿы ақалақь ахаҿра аиҿкааразы уаанӡа ихацыркыз аусқәа ирыцҵоуп. Иахьазы араҟа апальмақәа реиҭаҳара нап аркуп. Раԥхьа иргыланы ашьаҟауаа рымҩа ахаҳәцәы ақәҵара аетап хыркәшоуп. Иахьатәи аамҭазы Абазгаа рымҩаду ала ицоит аҩбатәи аетап амҩаду аиҿкааразы, ари, ишыжәбо еиԥш, апальмақәа реиҭаҳара аетап ауп. Ҭырқәтәылантәи иаагоуп апальмақәа, иахьатәи амш азы 170 пальма хыԥхьаӡарала иаагоуп. Иахьатәи амш, уаҵәтәи амш, арҭ амшқәа ирылагӡаны абарҭ аусқәа ацара иаҿызаауеит. Ари актәи аетап ауп аҵлақәа реиҭаҳараҿы, нас иацҵахоит 243 пальма иааидкыланы ақалақь амҩаду хада Абазгаа рымҩала еиҭаҳахоит. Ҳтәылаҟны иҟоуп еиуеиԥшым апальма ҵлақәа рыхкқәа, аха еиҳа аларҵәара амоуп Вашингтониа. Ари ахкы аҳауа анаалар, иахәҭоу ахылаԥшра аиур, аура 10 метракгьы еиҳахоит. Ишыжәдыруа еиԥш, апальма ачымазара рацәахеит иахьатәи аамҭазы Амшын Еиқәа аҿықәаны, убри иахҟьаны иаҳцәыӡыз апальмақәа рацәахеит. Арҭ иаагоу апальмақәа, нас, аспециалистцәа ишырҳәо ала, ари ачымазара аҽацәыхьчаразын иаҳа иӷәӷәоуп. Уаанӡа еиҭаҳаз ачымазара иацәцаз апальмақәа даҽаџьара ииагахоит. Аҿыцқәа арҵәыра аҭаны ишахәҭоу аус адуланы еиҭарҳауеит. Аҭыԥан аус руеит ақалақь аиҿкааразы аусбарҭақәа, иара убас ацхыраара ҟарҵоит ақалақь аԥшӡара згәы иҵхо ауааԥсыра. Борис Кьахьыр-иԥа ихьӡ зху Гагратәи агуманитартә ааглыхратә техникум астудентцәагьы уахь иналаҵаны. Я считаю, это важность является для всей республики, чтобы у нас была красота. Всё равно мы в таком раннем возрасте должны уже об этом думать, то, что дети придут у нас красиво в Абхазии, чтобы у нас приехали отдыхающие, сказали: «Вот как красиво, люди стараются, чтобы город был красивый». Ари аус 7 миллионк инареиҳаны аԥара ақәхарџьын Гагра раион абиуџьет аҟнытә. Ажәакала, ақалақь ариаҵәаразы, арԥшӡаразы имаҷымкәа аусурақәа мҩаԥгоуп. Аплан инақәыршәаны уи аус иацҵахоит. Сариа Кәарцхьиаԥҳа, Музафар Асҭанов, Аԥсуа телехәаԥшра.